Пӗр ӑру кӑна мар вӗренсе тухнӑ пӗлӳ ҫуртӗнче ӗне ферми уҫнӑ. Йӗпреҫ районӗнчи Ҫӗнӗ Выҫлинче пурӑнакансем ҫакӑнпа ниепле те ҫырлахма пултараймаҫҫӗ. Ялти шкула пилӗк ҫул каялла хупнӑ. Усӑсӑр ларнӑ патшалӑх харпӑрлӑхне пӗлтӗр вырӑнти пуҫлӑхсем сутса янӑ. Пӗлӳ ҫуртӗнчи хуҫалӑха ҫакӑнта хӑй вӑхӑтӗнче ӑс пухнӑ ҫамрӑк йӗркелесе янӑ. Мӗншӗн шкул кун-ҫулӗ ҫапла килсе тухнӑ Ирина Николаева каласа кӑтартать. Ял пӗтсе пырать. Пӗчӗккен пурне те хупса пыраҫҫӗ. 2016 ҫулта шкула хупрӗҫ. 50 ытла ача Хурамалаш халь шкула турттараҫҫӗ пирӗн автобуспа. Ӗмӗрне кунта ӗҫлесе ирттернӗ Галина Майкова куляннине пытармасть. 15 ҫул вӑл Ҫӗнӗ Выҫли шкулӗн директорӗ пулнӑ. Унччен маларах учительте тӑрӑшнӑ. Пуҫлӑхсем 2007-мӗш ҫултанпах ҫак пӗлӳ ҫуртне хупасси пирки сӑмах хускатнӑ. Вӗрентекенсем, шкул ачисен ашшӗ-амӑшӗ, пӗтӗм ял-йыш ҫакна пурнӑҫа кӗртес мар тесе тӑрӑшнӑ. Ҫурта шалтан та, тултан та юсаса тирпейленӗ. Ҫав шутра хӑйсен укҫипе те. Кунта садик ушкӑнӗ уҫас пирки те ӗмӗтленнӗ. Эпир унта веҫ ҫӗнӗрен тунӑ. Цистернӑсем лартнӑ, йӑлт водоемсем пурте лайӑх. Коридора веҫ мӗне плиткӑсем сартӑмӑр хамӑр вӑйпа, учительсем, пӗтӗм работниксем ял халӑхӗ те пулӑшрӗ укҫа пуҫтарса. Веҫ хамӑр турӑмӑр. 1977 ҫулта туса лартнӑ ҫурт халӗ те тӗреклӗ. Шкула хупнӑ чухне кунта ялти ҫӗр ытла ача пӗлӳ илнӗ. Пластик чӳречеллӗ кирпӗч ҫурта нумай пулмасть вара пӑрусене куҫарнӑ. Эпир квартирсем, урӑх япала уҫнӑ пулсан та, ну, пире нимех те марччӗ. Вите пулни питӗ пӑшӑрхантарать. Ӗне вити? Ӗне вити пулни. Халь унта йӑлт ҫӗмӗрсе пӗтернӗ, коридорсене ҫӗмӗрсе пӗнӗ, трактор кӗмелле тунӑ коридорсене веҫ. Пӗр хушӑ хупӑ ларнӑ шкул ҫуртне кунтан вӗренсе тухнӑ Вадим Алексеев туяннӑ. Унччен хӑй те ҫакӑнта пӗлӳ илнӗскерӗн те туйӑмӗсем иккӗленӳллӗ. Администраци территорийӗнчех пур ферма ларать уже пӗр вун-вунпилӗк ҫул пуставать тӑвать ӑна. Как говорится, колхоз саланнӑ чухне пулса тухать. Пӗтермен ӗнтӗ, ферми зданийӗ пур вӑл. По сути, как говорится, ӑна сельской администрацийӗн или районӑн пулса тухать, или арендӑна, или сутса ямалла темелле. Вӑл вопроспа темиҫе раз та тухнӑ. Ну, халь кунта жалко мар-и вите тума? Кунта жалко. Ку вӑл вопрос государство патне чиновниксем кам ларать ӗнтӗ при администрации. По сути, ку здание уже йӑлтах юлашки вӑхӑтра бетон та сар, плитка та сарнӑ урайӗсене. Ӑна шкулне как бы хупма та хупмалла пулман. Тепӗр тесен шкула кирпӗчӗн-кирпӗчӗн салатса ҫӗрпе танлаштарман вӗт, тет фермер. Чылай тӗлте пӗлӳ ҫурчӗсене ҫапла тӗп тунӑ. Ялта хуҫалӑха аталантаракансем те кирлӗ. Май пулсан шкул ҫуртне юхӑннӑ колхоз витипе улӑштарма хатӗр. Хальлӗхе ял варринчи ӗне фермипе юнашар пурӑнакансен пӑшӑрханмалӑх сӑлтавӗ чылай. Таврара шӑрш тӑнипе пӗрлех тислӗкпе пусӑри шывсем те сиенленме пултараҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Ирина Николаева, Дмитрий Макаров.